Borungku dohot helangku, di las ni rohanami natuatuamuna, ala unduk marsipaoloan hamu di hatiha on. Ndang pola ganjang sidohononku tu hamuna, alana ndang na mananda sonari be, apalagi tu berengku si Jeremia nantoari dohot sonari helangku nama hamu. Ndang boi be goarangku be hamu. Ate. Bahasa Rambuya. Jadi, molo angka boru nangkin on sian angka natuatua dohot angka sarombongan, godang tamba dope annon angka na mangihut patujolo ni sian hami poda na tu hamuna. Tarlumobi di ho boru Priska. Sian pa. Ndang na holan hata di ahu, inang. Ala di las ni roha do. Bahkan inang. Iboto do hape tangkas hamuna. Husangka do inang. Ndang olo ahu si bukti on. 3 taon. Hamu mardongan, ndang marsitandaan, ndang marsibaenan. Alai boi songon i. Bahkan ro si Munti on mangurupi ahu calon tulangna, calon simatuana. I do tangishu. Basa ni Tuhan hape na olo pandok rohamu. Balga ni holong ni Tuhan i sesuai tu jamita sinangkin on. Ndang holan sadari on be holong i. Ndang holan sadari on balga ni Tuhan i. Asal ma olo hamu marsipaolooloan. Songon na nidok ni amang parjamita pandita i nangkin on. Ingkon saling marsiargaan, ndang boi holan monetasi sara na berkeluarga on. Asa tanda hami boru ho, boru siangkangan di ahu. Asa tanda boru ni raja ahu. Aha ma lapatan ni boru raja i? Ari-ari mangrok bayo. Raja i boru ni raja ho. Oke, baik. Ala ni las rohangku dei. Boru ni raja ho. Ingkon burju do ho tu simatuam. Ndang holan tu simatuam on na marhahaanggi na martinodohon. Ingkon burju do tu si Munte. Baru pe boru Simamora sasak ni huta. Ndang sian dolok Sanggul. Bah, burju do bah. Tanda do boru ni raja i. Alai molo sai holan na marbadai hamu, sai holan na songon na parjolo i hamu. Barang olo do ai boru Simamora sian dia di sian taruan ninna. Ndang didok be sahat ni huta. Alai pos do rohangku disi. Huboto do ho. Songon dia pangalahom. Huboto do ho boru. Anggiat ma tutu ingkon paunduk ho tu si Munte. Unang be songon na biasa. Mulai sadari on. Na on do donganmu sahat tu sarimatua. Jadi tu hamu do Munte. Nanggo i ma na hudok, nanggo na sogot hudok dope bere tu hamu, sonari ndang be. Simatuamu ma na resmi. Jadi nunga huboto be roham, jala rohangku, simatuamu nunga iboto hamu be. Ndang ganjang dohononku tu hamu. Na burju hamu, pangoloi. Anju on, si Priska on, ingkon ho do manganjui hela. Ai 3, 4 taon on tanpa didampingi orang tua, hanya keluarga di sana do mendampingi on. Tamba ni hamu sian on, tetap didampingi hamu melalui angka media dohot dia. Jadi situban anak, situban boru ma hamu, donganmuna sahat tu sarimatua. Na pos do rohanami, anggiat ma tutu tu sada na rohamuna tu tingki na ro on. Tambai dua, Bang.